Ngapain bang lu di sini? Gua tibanin sama celengan lu. Ya, lagian bang lu ngapain di sini? Gua masih celengan mancing lu. Cing lu ada nggak? Encing sih ada, cumanya dikunciin tuh sama gua, biasa. Emang apa? Ya gara-gara yang tadi, di tamannya tadi tuh. Marah-marah, dikunciin. Ditungguin golok lagi. Sama bapaknya? Ya iya, emang sama siapa lagi? Terus lu mau kemana sekarang? Ya mau beli makanan, biasa kalau gua lagi kumat mah begitu, lapar dia. Cuma bukan kumat, namanya gembul. Ya gimana lagi? Beli makanan di mana lu malam-malam? Ya di depan lah. Gue sebetulnya sih mengasih ini sama encing lu. Ya, tapi jangan sekarang dong. Mendingan titipin ke saya aja. Apa? Kasih lu? Iya, daripada ntar ketahuan gimana? Sorry ya, nggak ada waktu omat lu. Ih, lagian Bang Muluk ngapain sih bawa-bawa kembarannya di sini? Katanya lu pengen. Ya. Ih, ya udah, mau dititipin atau enggak? Enggak. Ya udah deh, pergi dulu. Ngambek emang gue pikirin. Rokaya. Jauh-jauh celengan gue bawa. Langsung buat ngasih lu. Sampai sini lu dikunciin pintu. Kalau bapak lu ngeliat, bapak lihat gue pasti dibacok. Celengan, kita pulang yuk. Hah? Pulang ya.